tapuainga le suafa mamalu o le tua le tama le alo maleanganga pa ia. Ia o tō pepese antu ia i ova i le pese fou. Le lalulangi umai. Ia o tō pepese antu ia i ova. Ia o tō pepese antu ia i ova. Ia o tō whaafetai alo na suafa. Ia o tō tala i atu lana whaola tanga i le aso ma le aso. Ia o tō tauta uantu lana mamalu inu ese. Ma ona vavenga inu umalawa. Samoai, o maia se i o tātou tāpo i atu i le tua. Amen. Le nganga o le atua soifua. Le nganga e atoa i le tapua inga lo atulu. Te talo ma le loto wha maulalo. A fio maia. A fio maia se ia e papatiso ina ma whamanuia le tapua inga nei. Mato o matu le tapua inga i ate oe. I le nganga atoa ma le wha mauni lapa. O lou suafa manu malo ke wiso o mato wole ma bala au tuai. Amene. Le tua o le tupu i lunga mai lalo nei. O e pule au e o i le whaavavau. Tolu se lau, tolu se fulmane tasi le vi inga o le tua. Tātou te pese ai.
O le tātou wifo whamaulalo I le atua e ale tala. Wa tala mai le langi I le mamalu o le atua. Wa whalia fo I le wani monimo le mamana o ngā luenga o na au. A wā o le atua foa. O le atua na ia foa ina le langi ma le lalolangi. Ma mea ua tumu ai. O na muri ai le tangata o whai ma pale ali ia o ngaluenga mana. E whaolinga I ati oi. O na e tu ina lea I le lalolangi. Ua whai ma au tau si mea. E ola, vivi, talitonu, ma whaatua I ati oi. O le atua o le ami o tonu. O le atua o le alofa. O le atua o mātango fie. O le alefa ma le omeka. O le amatanga ma le ngata anga. O le mua ma le munmuri. O le atua whafafonga tatalu. O le atua o apara amo Isaako ma Yakob. O le atua o Israel. O le atua lea ua whai ma whātumutumunga o Samoa. Wafu ailo whawae I le atua Samoa. Au wā o le atua na tupu fualawa oe le I whai estangata. Le atua o le mātango fie. O le atua fisoa soani. O le atua I whamatala loto. O le atua o lanu mangangana. O le tupu o le langi ma le lalolangi. E ifo to ele umaiai tupu le langi ma le lalolangi. I laupa ia, o lau mamalu, ma lau sili esi. A wā o le atua oe o ananafi ma le aso. Se iau o lava I le whawawau. Le atua mamanae. O whawhitai tele I laua fionga. Ono le nei tai au fau. O lou sa pati o mātou waulia. A wā fionga whetalai mo I mātou. O aso e ono mātou te ngāruru e ai. A le aso whetu. O whailawa lea ma aso whapitoa mo tangata kerusiano. E ola ma vivi I e tapua I laua fionga. Wauru whale sa moa I le nei tai au. A fua mai lava maunga te tele se o lava I tamaiti. Wauru whale lau EKALESIA. E a EKALESIA kerisia na uma sa moa. E a mata mai lava I o na taitai. Se ia o lava I se tama mea. Watu ua whātasi o mātou loto mo mātou wanganga. Se o mātou patipatia lo walofa masula lo wanga lelei. O wāua malie o wa malie malo. O lo walofa lea o mātou ai. O mātou o oai fo I whariseu. O mātou sa afi I maa o malie. Ono o lau pule anga lelei whasoa ma o tangata. Whawhitai le nei atu nu o Samoa. Bo whai mo mātou tofi mātou te nonofo ma au mawai. E ui lava na e si la fia. Ngase o malo o lo tu lai mai le nei wai tau. Ma whiso wai na ai le soifua ma le ola o tangata o whilau toa. Ona o manatu malangona. Ai whawhitai tele lo mātou o tua. O mātou mauti noa. O lo loto lo toi ai oe lo mātou tamā. Manga lue ai lo wanganga. Ia awa lawa Samoa ma sawalinga mo ata e au. Whawhitai le ne EKALESIA. Ai maiso EKALESIA kerusia na uma wala tuai a mātou au nanga. Mātou te puno nou mangalu lue tau tua lau fi au ma lau ngā luenga. Ai ua mātou tali tonu. O lo mātou wala lea I malo.
O le tapena ina ai o le soifua ma le ola whakerisiano o tangata. Ina ia tali tonu ma whātua ia te oe. Whawhitai o mātou atua. I so se kolisi whawhaiwhi au i to tonu sa moa e maiso le lalolangi. Whapena na o tauina ai lau whanau. Lo lātou wola whaoriori ma lo lātou wola o foina mo oe. E vae malima ta mo e whaia o lau whiau. A wālo mātou wola sa ili lo mātou utu. Mātou te whawhitai. Le tele ma le anonoai. O lou sosia ma lou ta mau a inga. O sa saa mai te tonu sa moa. Ai maise o lou atu nuu ma mātou a inga ma mātou whanau. Whawhitai tele lo mātou utu. Whawhitai fo i so se puna vai le poto. O o tauina ai ta ma whanau o Samoa. A wale sa ilinga le poto mane ata mai. A wā se lumana i manuia o tangata. Ai maise o Samoa mo ata e au. Le ali ie whawhitai mo mea uma. Mātou te whawhitai fo i mātou atua. I loa nganga pa ia lo mātou whisoa soan sili. O lea ngana na e fuai mai e tau tōrua ina i mātou. O lea nganga mātou te mālo losi ai. O lea nganga e whautua ina le soifua ma le ola o tangata. A maise o lea nganga e tūmumusu mo i mātou. E whamalosi mwhala i au i o mātou tangata. A walawa ne i manu mālole, fili mana mai lei. E ala ilo mātou wola saili ilu. Whawhitai fo i lea nganga. Lea nganga u whatala lele ina Samoa. Mātou te ola fia. Mātou te ola sa loto. Ma mātou mauare whiala whani. Ono lea nganga ngā lue pēa mo i mātou. Whawhitai tele lea tua i so se tāleni ma so se anga wa. O whape nao nai whaau penga ina ai lau whanau. Au walo lato wola mo le lumana. Whawhitai fo ilo mātou ta mā. E ale le walesi whasala lau. O le TV o mā peo na mātou mā futa i le nei tai au. I o lato whaiva ma tāleni ma anga wa. Ai maise fo i o se wala o whawhaingo fie mo Samoa. E whaasala lau ina ai lau tala le lei. I le lalolangi atoa. Ai maise o i lato e le mawhai o na langona ina loa lofa. Ai whawhitai o le wala lea o whawhaingo fie mo i mātou. E whaasulu atua i lo māramalama. Whawhitai a wafionga pa ia. O whailawa le masulu i o mātou wae. O le māramalama i o mātou wala. O awa fionga e ola pea i o mātou loto. A wao awa fionga o lo tustusia ai i awa fionga. O au tū la whono ma polo ainga. E lima taitaina ai le soifua tangata kerusiano. Ina ia savali ma ola ai lo mātou tamā. Leali i. Tele mana no a ilo wanga le leisa saa mo i mātou. O whape nā foe na mātou lufi ina. O whaamalia ina ai o mātou loto. A wawa e foai mo i mātou. O no lau o fiongoro mātou atua lofa. O le atua anga le lei. O le atua whai pēr. Whawhitai le whaoletanga. Le whaoletanga na tapena ke riso mō le lalolangi. Ina ia mātou sa whangai le ola e whawawau. Ua umalava ona e tāpena ina. O mata lava o le masiasi le tangata to i lalu. Le tangata se, le tangata le anga, le tangata anga sala. Le ali ie, ua mātou fia pupule, ua mātou whaamaua lulunga, ai ua ngalo i ata i mātou, le na whaia i mātou. Ua mātou fia atua fo i le ali ie. Wha mole se e wha maa ngalo o mātou tangata.
whamangalo lo watu nu. A wale whilau toa ile nei vai tau. Lea li ia iai lau whamangalo. Whamangalo ekalesia kerusian uma. E ala tuai la mātou au nanga i lea taimi ma le asu. Lea li whamole mole ia iai au whamangalo. Whamangalo ia mātou whanau. Whamangalo le tupulanga o Samoa. Tu maanga mai whafo walolofi mai. Wa afia ailo lātou wola. Ta malo whae ia e whamangalo. Whamangalo so mātou le usi ustai. Whamangalo le whatina ino mātou whaiva mo mātou walawina. Whamole mole le mātou watua. I lea I lava se tasi mātou te sulu whaiai. Wana o lau lava fionga mātou te mangalo ai. Le toto lava Yesu Keriso na whamalingina. Ia sausawina ai lau whanau kerusiana. Ai maise o lo watu nuu mau ekalesia. Ele lava ele malia I vai. Le tangata mana o lau tangata le atua na e fausia. O le tangata tangisa. O le tangata momo. Ai wafua o mātou langona. Ona o lau fionga o mātou tamā. A o I mātou o lau whanau. Wa mātou talitonu I lau rufi rufinga. E ala I loa lofa ma lau sosia sa mai. Le atua o e sila fia lau tangata. A wa atu lo watu nuu I le nei tai au. Le ali mātou te wala au I atu oi. Whaamanuia Samoa. Whaamanuia I ona taitai. Whaamanuia I tupulanga o I lalwaoa. Whaamanuia I au ekalesia kerusian uma. Ai maiso le ekalesia metotisi wala tuaila mātou o nanga leali Ia I au whaamanuianga I ona taitai. A wale taitai ina o lau au ma lau ngā ruenga. Mai se foi lau fai ngā ruenga tutofi so stafa le nei lalolangi. Ia puna pea le au le tala le lei. Ma whao o ina atu I loto ma nganga o lau whanau. Mātou te mori mau ina ai lo walofa. Whamanuia, kolisi whawhaife au mai to tonu Samoa, ai maise o atu nu e mamau. O ao tau ina ai lau whanau mātou te wala au I ate oe le atua. Ia whape nao na e whamalo losi I ate I lato. O le fili mana mai lei le lata e whasalave ina lo lato uola, sa ili ma le ola fina finau. Wha mole mole le atua. Wha mausali ma wha mawaa lo lato uola sa ili. A wā le ola wofo ina mo oe ona o lautala le lei. Mātou tamae o le langi. A lofangia. Mapu I whangalele. O le nofoanga o ro iai o mātou mātua, ua mātutua o lātou soifua. Anga le lei le soifua ma le ola. Whapopo ni sia so se tele mo I lātou. A wālo mātou māwhitanga I le nei lalolangi e le tūmaku. A lofangia le tōmanga. Le nofoanga o le puapua ngā tia. Whapenao na suru whaiai lau whanau o whasawaini. Mātou watua e angare lei le ola o lau whanau. Ai maise I lātou o puapua ngā tia o na whaingare whili maana mai lei. Wha mole mole au e te tūla fo ina. Angare lei fo I ate I lātou o whea ngai mai a whaiva o le tausia o tangata mau whanau. Ia tū mau pēa le alofa e whātino ai le whiau man ngā ruenga. Alofangia so se whane mai. O mapu iai iti ngā o lo watu nu ua wale fia maua le ola ma le manos. Le ali o e lawa le fo mai sili o le langi ma le lalo langi. Ai wha moe moe ngā ruenga le tangata I lo umana. Wha penao na tautu o loina I ngā ruenga tamai tai ma li I fo mai. Ia awa lawa le tonga fitinga le soifua ma le ola. Ina ia ola ma malo loina. Ma ia tali tonu I ati oe. A wā o au fionga whetala I mai. Tūra ia ma awe le moenga.
ua malolo ona o le whaatuatua I lau fio. E le whaangaloina ia mātou tāsanga. E o te tonu o whale pui pui, o le no foanga o whasalanga. Ua tele I lātou tupulanga o ta māti nāma whanau, ua whape naona iai te tonu o le no foanga le li ie. Au wā lātou sori o le tūla whono. Wha mole mole lo mātou watua. E le ai lava se mea e whainga tā I a te oe. Ai mātou te ole atu I lo wanganga. Wha pe naona wha pupula ma wha maala malama I loto pongisā. Ma loto tau waso o lau whanau. O fili e sere fili malti a polo ono o whasalanga. Wha maala malama o fionga mo I lātou. Wha manino o walai manino ai mea lātou te sāba wali ai. La foa I le leanga matuina naunga pongisā le lalolangi. Ai a whaasanga sanga atu I a te oe. O le ala lava leo o manuia. Le ali ie. Mātou wala awi a te oe. Wha manuia tapua inga sa moa ili nei tai au. Anga le lei fo I le ali ie lau whainga duenga TV. Whia ngai mana ngā ruenga wale whaasara lauina o lau whiau I so stafa le nei laulangi. Ia maua pea lo lātou malos. Whapupula lo lātou māla malama. A wāta le ni mānga waa wa e te tofi ai I lātou. A mātou whaitau wina o wa fionga pa ia. Pe soa soani mai. Whapupula ma wha māla malama I le whanau. A wale tō laulawina o wa fionga I le nei tai au. Mātou tuina atu fo ia te oe. Lau au auna taita I le li ia wale taita inga o le nei tāpua inga. Ia tauto lua ina e lo wanganga. A wā se whi au fola fola. A se whi au mori mau mo Samoa ma le lalolangi atoa. Ia whape naona I ailo wanga le lei. Fua I le mau. Whaau mai I lau upu mau a fiong. A wā le whi au fola fola ina. Mātou mana tua foi. Le lalolangi vevesi le li ie. I le whewata wā I le sailinga le pule. Ai wa mātou ioe ma mātou tari tonu. E tasi lava le pule na o lau a fiong. Wha mole mole lo mātou ta mā. Ia wha pe nao na e anga le atu I nā tunu. Ma ia wha mala malama ina I e o taita ia. Ina ia ia te I lātou le alofa. Alofa ngia foi. E wa suru whai solo. E o fia maua le ola, fia maua le malos. Fia maua le mea ai o le vai eini. Ai maise o le ola fia sa loto. La vea I lātou I au a au anga le lei. O le nāla mātou te tālo le li ie. Whātase lava ma le tele mana ngalilo o lau atunu umo mātou tangata. Ina ia whaia pe iai o lau lava fina ngalo. Ai awa lava ma lo mātou whātau anau. Iesu whaola wa mātou wole ma te tālo tuai nei. Amene. Lo mātou tamai o le langi. Ia pa ia lo suaf. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo le lalangi e pehin whaia le langi. Hoi mai a te mātou le asa nei a mātou mea ai e tau mo le asa. Ia e wha mangalo ia te mātou I a mātou musana. Pehin mātou foi o mātou wha mangalo I nātu. Ia wāngalenga mai a te mātou. Au foi e taitaina I mātou wha soso. Ia e lawe ai I mātou ai leang. Wa e oulo malo man. A toa mai vi inga e whārola. Tu ina mai le tusipa ia, tala mai ana mua, tala I le whātoanga, le tala I le nupa ia. Tolu se lau ono se fulma le fitu le vi inga o le tua, tātou te toi pesi ai.
O leo luai tala ina le ne yo afionga pa ia le atua. Tu se whenga inga tuai. Tu se whata oto na mata upu e walu. Mata on tātou whai tau le whai upu mua mua. Se ia whangata mai le whai upu e watu. Tu e whaafonga. Tu se whenga inga tuai. Whata oto na mata upu e walu. Mata on tātou whai tau le whai upu mua mua. Se ia whangata mai le whai upu e watu. Whai wa maua. Tātou whai tau whelafulafua i ai. O awhia pa i o le atua. E le ua wala au ea le poto. Ma le mai le atua. Whau tau to. Ua langa o iei le itua le pui pui. I le alo le ai. I le mea ui atua i le whaito. O tau e whainga o fie. Ia o tau i loa le whau tauta. O tau e vale lea. Matala o tau. A wae tau le whamau. A o le amio le ango. E inusia lea i o la utu. Ia tatou vi ia tama, vi ia Yesu, vi ia le angangsa, o le vi inga iwa. O le whaitau na longa lua whionga paia le atua, ua mō mai le tusia le whainga fōu, Evangelia Yesu ke wiso na tusia Ioane, lona mata upo se fulma le ono, o te whaitau wina le whai upo se fulma le lua, se ia whangata mai le whai upo se fulma le lima. Evangelia Yesu ke wiso na tusia Ioane, lona mata upo se fulma le ono, o te whaitau wina le whai upo se fulma le lua, se ia whangata mai le whai upo se fulma le lima. Whafonga mai, o a whionga paia ro tātou atua. Ua totoia te au mea e tele whai atua ia te outou, ai to tele ma whai ona taria i nei ona pou. Ai amaliu mai o ia, o le anganga lea e tupu mai ai le upu moni. E taitai e ia te outou i upu moni umo. A wā e le tau tala fua ia na o ia. Au mea uma e whaalongo i ai o ia. E tau tala i lava.
ma whailoa mai a te outou mea e o mai. O ia lava e vivi mai a te a. A wā e maua e ia mai a te a. Ma whailoa atu ai a te outou. O mea uma lava o i le tamā. O ia te a fo ia. O le mea lea na ofai atu ai. E maua e ia mai a te a. Ma whailoa atu ai a te outou. Ia whamanu ia mai le atua. I le whaitau winara na fionga pa ia. Mai le whainga tuai. Atua foi ma le whainga fou. Mai atu mapea te ia. Lona lava vi inga. Nei. Maso uma. E whaavavau. Whaavavau lava. Ameni. O le tātou tauranga rilu. Pai mataulanga ola ia te oe. A o le soifua whai taulanga o lau. Mātou wālau whamore mole. Pāpa ia mai ma whamaki. Lo mātou ola whai taulanga mō au pea. O lau sua whakiviso o mātou ole ma wālau tuai. Amen. O mātou oli ie, o mātou tau mawhai, ia lulu ia le fua le lei, ua e tu ina mai. Lua se lau se fulu malei wale vi inga o le tua, tātou te pese ai.
O le launga le suafa mamalu o le tua le tama. E alo ma le ngang pa ia. Le a maua se matua. Mo i tā ua Samoa. Mai le tusi na whaitawina mai le whengai ngafou. Evangelia Yesu ke wiso na tusia Ioane. Lona mataupu e se fulu le ono. A le whai upu e se fulu le tolu. Ua au iaini na i mawhau whaunga whale anganga. Ai a maliu mai o ia. O le anganga le tupu mai ai le upu moni. E tai e ia te utou i upu moni uma. Pai mai le utu o le nei aso. E tuso le whasinonga le tusi whaitau aso le EKALESIA METOTISI. Ia talia le mea moni. A upu na whaitawina mai le whengai ngafou. O upu o le tau mawaenga Yesu. Malona uso. O upu o tu mawaenga. O toe au alofa. Na mamoli ai au alofaanga o Yesu molona uso. Wawa ia mautinoa. Ti ngā mawhai ngata mapuapua ngā. Le a whea ngai malona uso pe a whai o le atu ua le mafutanga. Ne ala leo le whalotu tele o Yesu. Ma wha losi ma sei wha whanawhana lona uso. Au fautu ua le mafutanga. Ma ngā iatu Yesu i ona puapua ngā sei hoi na maliu ma toi tu manu malo. E le whai ngofie mafutanga. E le whai ngofie foi le vaaya Yesu. Lona au so le atu ua. Le alofa. Mo moonga fia mafuta pea. Mo i loe Yesu masile fia. Lona au so atu vale ma popole. Lona au sofa noa. Wo i loia la tō upu ma la tō wanga. Wo i loia la tō winga. Ma Yesu au wale atu vale au tō loto. Au atu te whanoa noa. Wau te ia te o tōu, yaso umalaba e lea ua. Tau mawaenga Yesu, e ui ai na iai le i tu waso e tu ua ai mafutanga. Au o mafoio na tā pena Yesu, le fesoa soani mo lona uso. Ma Yesu i lona uso o. O te tu ua o tau. Ai au ina mai le fesoa soani i a te o tau o le anganga pa ia lea. Le anganga na te mafuta ina o tau. Le anganga na te tai o tau. O lou tau fesoa soani. Nā te whaailoa i a te o tau upu moni. Aua lale atu vale o tau le uso. Aua le popole
E ta ua lo tu ua o tau. A ua o le aluese e le au ina mai le nganga pa ia ia tau tau. Mo mona fa manatu e le kalesia kerisiano. Nā so sawa mawai le fio ifo le nganga pa ia. O le taunu unga o le folofolanga Yesu molo na so. Ma Yesu o Yerusalema. Fa tali ai le fio ifo le nganga I lunga ia te utou. Tau te maua ai le mana. Fa ia i o tau mamoli mau. Yerusalema. Iutaya ma Samaria manues. Tau te whaasala lau ai le tala o le whaorata. Sia la le mea atu vale ai. Sia le mea popole vale ai. Sia le mea fefe ai. O leo wa tau nu polo inga. Maua e o tau le mana. Mai le nganga pa ia I lunga ia te o tau. Le nganga pa ia e tā pena le malosi mo leo so. Le nganga pa ia o le fesoa soani e tupu mai ai le upumoni. Le nganga pa ia e tu mau ma mausali. Le nganga pa ia e wha iloa. Yesu e tu mau I te tonu o le tama. O le tama foi e tu mau I te tonu o Yesu. Le nganga pa ia na te tai. Le au so o le fita mo whaingita o le ngā ruanga mōrima. Le nganga pa ia na te sufi loto. Loto whaingita o le lalolangi. O e wa le talia le whaolatanga a Yesu. Malana tala le lei. Le nganga pa ia lea. A toa li o ai le tawhatolu. O le tama le alo ma le nganga pa ia. Le whawai mausali lea. E tu maua ai le savalinga le au so. E o ai ma savavali ai ma le mautinoa. E le maua ai le popole vale ma le atua tua. Fai ma Yesu. Le nganga pa ia le nana te whae loa I a te utou. Le lalolangi. Le angasala. Le amio tonu. Ma le whamasinong. Le nganga pa ia na te whamatala me lilo ia ai o fina ngalo mo whamoema. Aua le popole, aua le atua tu vale le au so, fesili le nganga o leli. Le nganga pa ia le nā wa umo na tu atu. E whai ai le ngā luenga, e mau ai lo tau malos. Whalongo longo matalia na musu mai. E whai loa I a te o tau manuia o le tu. Whapena fo I le nau ta inga. O lo I ai le wala au o le poto. I le whenga inga tuai. O le wala au o le poto o sui ai lona tūlanga. A whaia mātau. Le mtau pu mua ho, le mtau pu e fitu o le whaitaunga. O le tusi o whata oto. O lo tau tala I le wā o le tamai lona tali.
Na ua tali ie. Ia e whaalongo mai le upu o le awa inga a lau tama. Lo ua tali ie e whaalongo mai. I le awa o atu o lau tina. Lo ua tali ie ia e te umau au tū la fono ma upolo inga i lau loto. Lo ua tali ie tausi au polo inga. Ia sa vali au tū la fono. Ia teu le poto i lau loto. Au o le atu atu vale. E o mai mtau poe valu. Fai mai ua tū le poto le mea maulunga ua vala au ma leo tele. Ua vala au. I tangata ma whanau tangata. O le vala au ma le tū manu o le alofa. O toe vala au ma popo inga. Ua ua tui mga ala. Ma mea e fitaula inga ala. O le anga i atu o tangata i tonu o le ai o lo lumana. Tai mai le poto o te tautala i upumoni. O te tautala i mea tonu. O te tautala ma le whamaoni. E le ai se wha pia pia o ma se wha o le ole i oula mutu. O le tape nanga lea. A le poto i loto ma fina ngalo. O e wa tapena ma sava vali e angai. I le ai o lumana. Le ai o lo i ai le filifilinga. Le ai o lo i ai whaingata. Le ai o lo i ai matango fie. Le ai o lo i ai le tuina nau o le tamao ainga ma le poto. A le poto ai ma mawhau le lei le tangata. To i lalo ma whaalu maina. Le ala leo le tu o le poto, le mea mawalunga. Ma wala au. Wa wanga i atu. Le nā toa tele o whanau o tangata. I le nā ai. Le ai o lau filifilinga tonu. Le ai ia mau ai le poto ma le inoa. E fili tonu ai i lau filifilinga. I le mea manui ai. Ma le mea to i lalo ai. Au alo whaanga o le poto. Ia wani manuia. O le sāvalinga. O e ulu fale le nā ai. O le anganga pa ia. O le whaalia o le poto o le atua. Samoa o le anganga pa ia. O le poto le nā o le atua. Na ia tā pena ai le whasoasoni a te oe mau mai tātou uma. O mona tā whamanatu. Nā so sāua mawai. Lona fio ifo. Se ia e mau le mana e mōli mau ai le tala le lei ma le whaalatanga i a Yesu. E whai mai lau tu o le asare nei. I le whasi nonga le tu whaita waso le EKALESIA METOTISI. Talia. Talia le anganga pa ia. Le anganga pa ia le nana te whai loa le poto le atua. I au whi au mau ngā luenga Samoa. I a te oe le tali. Mo i a te au le tali.
Wa ia te oe le talia, wa ia te au le talia. Le musu mai o le anganga o le li. Le fesoa soani le nā wa mai ia te oe Samoa. Ta pena ai se Samoa manuia. Ta pena ai se Samoa e tumu i whamanuianga le tua. Lo fesoa soani le nā ma lo fesoa soani. Lo tātou fesoa soani le nā. Na te au mai le moni ma le whamaoni. Na te whailoa o tāsi se. Na te whailoa le ami o tonu le atua. Na te whai le whamasi nonga le atua. Ia manuia o e Samoa. Ia manuia au whanau. Ia manuia au ele. Ia manuia au maota ma o lawa. Ia lau tō whāma lau whautang. Ia u wha moe le musu mai o le anganga o le tu. Se ale me pole ai Samoa. Ua le atu wale au tau loto. Ia oli au awa ia te oe mau le nganga o le li. Mo uma na fo ai mai ai ta ua. Pa wale nei. O le talia. Talia ina ua loto mau lalo. Talia ina ua tala ngona ina o ta ua o Samoa wa se. Mao le mea whaing tālea. O na whai ifo o le tangata ia te ia lava. O au o le tangata se. O au o le tangata angasala. E whai loa ia te oe. E le anganga o le li. Le nganga o le poto. Le nganga o whamanuia. E tō ai whamanuianga ia te oe Samoa. O a whita ma whainga tau le tā savalinga. Ma tua le tō i le tua. Ma tua le tō i le nganga o le tua. O le poto le nā te whamatala ia te oe mau mai tātou. Le uinga o le whina ngalo o le atua mo i tā ua Samoa e tā pena ai ni manuia. Tā pena ai ni le leima ni mātango fio lau Samalinga. Ua tae au ma le lumanai o sa Samoa manuia. Kai mai upo le pese. Let your living water flows over my souls. Le vai o le ola o le anganga o le lii. Na te tā pena oe Samoa. Tā pena. La ufe au ma lau ngā luenga o lau tiute ma lau whaiva o lau tofi ma lau wālawina. Le anganga na te ave ese. Te ave ese ni whawhita uli ma ni whainta. Mala au, milele. Let your living water. Na te papatiso ina Samoa. Le nganga o le whauunga. Na te au mai le file mu mo Samoa mani ona manuia.
tātou pese. Jesus, Ngangale nao le li Samoa. Le nganga na te tāpena manuia mo e Samoa. Talia nei. Ona tō leo manu mo e Samoa maau le atunu. Ono Yesu. Amen. Nganga pa ia fio mai nei, ia te matou wao fia lelei. I lau malu e ai o iai, i lau a fionga ia manuia mai. Lua se lau se fulu male lima le vi inga o le tua, tātou te pese ai.
mau mai lunga o le nei poto patonga. O lo atunu o Samoa ma lau whanau umai le larangi. Le manuia o e le atua le tama. Le lofa ma le file mu o lo mato wali i o Yesu ke viso. Ma futa ina pea Samoa e lo wanganga pa ia. Ne i o i le whaavavau lava. Amen.